Rwng swrwngni haparo kha bacharwnani naharmungno twi Murasing Sikla Bodolni luaijima bai 2024 bisio class 10 tei 12 board o kaham wngkhari bai pass khlainai rwng swrwngnairokno borom yapharjakkha. July ni 19 salmari phasalo Patichori Murasing Para Community Hall nogo songchajakma o pandano chati mwswngmani bisingtwi chengwi rwkha Jonojati Hamkrai Montri Bikash Debbarma. Baksano kubuni narwairokni bising tongmani TTAADC EM Robindra Debbarma, Dokhin Hangkor Zonal Chairman David Murasing, Joint Chairman Horendra Reang, Murasing Dophani Hoda Okra Sunil Murasing tei Murasing Sikla Bodolni Twiphang Rajesh Murasing akorok. Pandao kok sana thangwi Montri Bikash Debbarma sakha, rwng swrwngnairok wngkha thinang swnamnairok. O sikla dophano twiwi kwbangma imang tongo, muchungmungrok tongo. Haste, haktor tei dopha swnamnao boroknino nangkukma samung tongo. Bo teibo sakha, jesa dophano tisanani bagwi rwng swrwng gwnang wngna nango. Kwcham haphangni jorao rwng swrwngnairok belaino kisa rang yapharjaklaio. Phiya tabuk BJP, IPFT tei Tripura Mothani jut haphangni jorao rwng swrwngnairokno 1000 rasai rangni stipend rwjaknai. Jonojati Hamkrai Tangbedek Montri o seprok rwnai hwnwi janokkha. Jephru chubachu nangnai ang ani yak agugwi rwnai hwnwi sakha. Pandao class 10 board pass khlainai bebagwi khorok 50 rwng swrwngnai tei class 12 board pass khlainai khorok 20 rwng swrwngnairokno borom yapharjakkha. Chwng nukha, thwi rimani program o pandano chwng ma khailainai. Thwi rinani hwnkhai chini dopha kirijago. Karon ekta thwini binimoyo kaisa pran banchi mano. Aboni bagwino jara GB thanairok, bemar kwlaijakrok thwi jokhon nango, aphuru kobor hai khe guri nango. Kintu thwi rwphuru khai chini bororok thwi riya. Aboni bagwino tini hai mwtwi hai program khainairokno ang koio, sikla bodolrokno thwi rimani program bo norok khaidi hwnwi. Bwswk kok sawino chini Murasing dopha teibo ayuk lokthok, Murasing dopha teibo chati hai kwchwng hai pohor wng tongthok, Murasing dopha teibo agugwi thangthok hwnwi ani kok oro mwthakha. Chini dopha onek uklok kwlaijak chwng tabuk. Chini dopha onek uklok kwlaijak buini dophani sai. Chwng thansa ma wngnai, thansa khe samung ma tanglaijak. Thansa khai samung tangkha chini dopha bo agugwi mano. Abono chini bubagra thansa, thansa hwnmani, thansani bo kaisa meaning tongo. Thansa wngkha khai, ekota wngkha khai joto jinis no sombhob khai mano. Aboni bagwino joto pal khaiwi chwng chini dophano tisana bagwi, agumnani bagwi bwskango chwng thansa khai samung ma tanglainai. Chini samung je khaina tangmani, tini sikla bodol mwtwi hai program kaham. Tini norokni je o je tinini je program belai mane bwkha nangmani program nongni. Chini dophano swrwng rimani program, chini dophano lama phunukmani program. Aboni bagwino tini Murasing dophani jara sikla chalai tini o program no khainai rokno ani bwkhani hamjakmung belai paiphlaiya hambai rwo nongno. Mwtwi hai program bwskango teibo khaidi norok, bwskango teibo sochetonmulok teibo program khaidi. Chini dopha, chini siklarok, hai thangma bwskango kok sanairok, chini dopharok lama koroi tongbaikha. O lama kormani hoite chwng bongno teisa lama phirogwi ma tongnai. Chwng jotono socheton ma wngnai. Chini siklarok phekjaknai manwi bai kubulwi lama gana rogo kwlaiwi haino thwi tongbaikha tok borma, tok borwi thwima hai. Chwng socheton khaiwi chini dophano teisa chwng agini jagra ma tongnai khajani takhuk. Swarnakamal স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি scooty, lucky ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য।